Hallo zu Ricky Martin, das mache ich jetzt. Mein Kollege Alphons sagt, hi, er ist ein großer Fan von dir. Liebe und Leben. Ja, hallo Alphons, Ricky Martin hier neben mir. Zu Tage ago, I read on your Twitter page, you wrote, there's only one way to avoid criticism, to nothing, say nothing and be nothing. That's exactly opposite of what the lifeboat stands for. Why are you here tonight? Well, no, I don't, no, on the contrary. The lifeboat is about standing and being firm and having a point of view and expressing yourself, it doesn't matter what people say. That's what I meant, which is important. Es ist sehr wichtig, dass man dafür steht, was man denkt und was man glaubt und der lifeboat steht für alles hier. Er ist heute Abend hier. So, what are you going to do tonight here on stage? Ricky Martin ist heute auf der Bühne. I'll be performing, I'm bringing a little bit of my culture into this beautiful stage and this beautiful city and it's about celebrating life. So we're going to have a good time, that's the idea. Also es dreht sich heute alles um, darum, das Leben zu feiern und deshalb ist er heute Abend auch hier. Seine Kinder sind mit ihm unterwegs und die haben einen ziemlich engen Zeitpunkt. Your kids are with you here tonight in Vienna. What are they doing in Vienna? They have a better, a busier schedule in mind. They've been visiting the zoo, the aquarium, they've been everywhere. But I always have them with me. I wish I could bring them. Maybe next year I'll bring them here. It's good to have them with you, isn't it? Always. I don't leave them anywhere. Also er hat seine Kinder immer mit ihm mit dabei. Die sind zum Zoo, die sind rumspaziert. Die haben sich Wiener angeschaut und er kann ohne die beiden einfach nicht. I wish you all the luck for tonight. Have fun at the Live Ball. Ricky Martin, thank you very much. Enjoy, have fun and dance at home. Ich bin mir ganz sicher, dass die Zuschauer zu Hause das heute genießen werden. Es gibt viele Kostüme, Ricky Martin, relativ plain in schwarz heute gekleidet. Aber es gibt spannende Kostüme. Morgen. 云